Dzień dobry. Nazywam się Aleksander Karecki, cały czas prowadzę audycję na temat zdrowia i dzisiaj też będziemy rozmawiali na temat hormonów. To najważniejszy temat, chociaż nikt nie wie, co to jest. I jak zwykle ten temat kto zrozumie, kto nie, ale to dotyczy każdego. Hormony. Jakie hormony? Dlaczego hormony? Jak one działają? To najważniejsza tajemnica w życiu człowieka. Nie można zrozumieć, jak to jest, że organizm produkuje niektóre hormony codziennie. Niektóre tak za chwilę, za sekundę można wyprodukować hormony. Niektóre lekarze uzupełniają to, kiedy brakuje. Organizm produkuje, a czasami nie produkuje. Od czego to zależy? I jak uregulować i stymulować, żeby one byli prawidłowe. Powiem wam jedną rzecz. Większość hormonów w organizmie człowieka medycyna przeszkoliłaś uzupełniać. Jak tylko w badaniach wykrywają, czegoś brakuje, albo jaka nadmiara, to coś dają, żeby to zregulować. I co w ten czas dzieje? Jeżeli to efekt chwilowy, kiedy organizm przestał normalnie funkcjonować, to można dać chwilowe jakiekolwiek hormony. Pamiętajcie, chwilowo. 1, może 2 dni, nie więcej. Żeby nie uzależnić. Jak tylko wy przydałkujecie, jak tylko wy dacie hormony sztuczne, to wasz organizm przestanie sam produkować to. Na tyle organizm leniwy i on widzi, że jest sztuczne, to po co pracować? To jak zwykły przykład, kto pali, nie produkuje od ręki nikotyn i co? Później człowiek przyzwyczaił się palić i potrzebuje organizm hormony, które sztucznie dają. Ale co jeszcze najgorszego w tej sytuacji? Kiedy człowiek przyzwyczaił się i cały czas dostaje hormony sztuczne, to jego organy, jego narządy przestają produkować i one będą niepotrzebne. I komórki tych organów i narządów będą umierali, będą zanikali. Nie będą żyć bez potrzeby w organizmie człowieka. I wtedy człowiek doprowadza siebie do tego, co sam zrobił. Medycyna na dzień dzisiejszy nie ukrywa, tak i mówi, że pracuje ze skutkami, a nie przyczynami. Nie leczy, a tylko uzupełnia to, co jest. Ale u was jest mózg. Możliwe. I wy zrozumiecie o tym, że nie trzeba codziennie to dawać. A jaki problem jest z tym, że organizm nie pracuje? Dlaczego nie produkuje hormony? To ja mówił wam troszeczkę wcześniej, jak działa organizm z hormonami szczęścia na przykład. A czego zależy wasze szczęście? Ono zależy nie od pieniędzy, ono nie zależy od tego, co jest tam gdzieś obok was, coś takiego, od waszego wyżywienia i od waszego układu pokarmowego. 95% hormonów szczęścia produkuється w układzie pokarmowym.
И co? И co вы мыслите? Вам давать то штучне, żeby ви були щасливими? Чи направить уклад покормовый, есть и нормальное выживение, и вы будете счастливыми и здоровыми? Проблем jaki? Problem bardzo ciężki, bardzo mocny. Na dzień dzisiejszy ніхто не chce używać wyżywienia tak, jak używał wcześniej, w dzieciństwie. A niektórzy w dzieciństwie już nie mieli tego, co trzeba. Różne diety, wegetarianie тут появились невідомо з якого боку. Co jest wegetarianin? Ja dam przykład. Jest dwa samochody, stoять na podwórku na przykład. Jeden jeździ na paliwie, na benzynie, drugi na dieslu. I co? Takie ludzi. Na dzień dzisiejszy można podzielić, kto używa mięsa, kto używa siena, słomu, kto jest wegetarianem. I jak wy myślicie? Jeżeli samochód z benzynem zatankować dieslem, albo samochód, który jeździ na diesle, zatankować benzynem, samochód pojedzie? Nie. Jak wy myślicie, jeżeli krowę nakarmić mięsem, i ona będzie zadowolona? Dlaczego wy używacie to, dla czego organizm nie przyzwyczajony? Вам powiedzieli, że tak trzeba jeść, a wy sami nie rozumiecie o tym, że organizm stworzony tak, żeby jeść wszystko, bo on wszystko potrzebuje. Jak wy myślicie, że jeżeli wy będziecie jedli z ograniczeniami, вам będzie dobrze? Nie. Wasz organizm nie dostaje to, co trzeba. Kiedy ja robił badania krwi i u mnie przyjeżdżał jeden facet, który robił te badania, pobierał krew i robił badania. I on mówił tak. Po badaniu krwi można wykryć wszystkich, kto co je. У niektórych, kto je mięso, od razu pokazują składniki. Kto nie je mięsa, od razu pokazuje, że brak wielu elementów. Co jest brak wielu elementów? Brak wielu elementów oznacza, że organizm nie dostaje to, co jemu trzeba. Znowu przykład samochodu. No nie zatankowali my samochód, a chcemy jechać. Możecie chcieć, ile chcecie, a nie pojedziecie. Brak jednego elementu w organizmie człowieka zahamuje wszystkie organy i narządy. A skąd wy wiecie, co wam dają? To, co wy używacie? Wam mówią o tym, że wy słuchacie, że większość teraz elementów nie produkuje w organizmie człowieka i nie dostają z tym, że wyżywienie bardzo źle teraz stworzone. Kłamstwo. Kłamstwo, oszustwo, biznes, nic świętego. Hormony mogą produkować w organizmie człowieka tylko tak, jak
было to stworzone w ciągu setek, dziesiątków lat, a może i milionów. A wy chcecie teraz zmienić wszystko, bo wam powiedział ktoś, że wy tak. Wy даже nie wyobrażаете na dzień dzisiejszy, jak mnie ciężko komuś pomóc, bo ludzie przyjeżdżają w takim ciężkim stanie, z tym wyżywieniem, które nie używają, mnie plakać chcesz, jak patrzysz na to. Niemożliwe. Człowiek używa to, co даже krowa nie będzie jadła. Oni chcieli być zdrowymi, doprowadzili siebie i co dalej? Kiedy nie pracuje jeden organ na rząd, to nie ma szansów na pracę. W żaden sposób wszystkie organy narządu nie będą pracowali, hormony też. Ja cały czas mówię o oczyszczaniu organizmu, o oczyszczaniu wątroby. To podstawy też dla hormonów. Ja cały czas mówię o zimnej wodzie, która włączaje organizm i receptury. I to trzeba zrobić. Jak pracują hormony? To nie można wyobrazić. Ludzie тільки wiedають o hormonach szczęścia, wiedають o insulinie, której brakuje czasami. Uzdrawiajcie swoje organy narządu i będzie wszystko dobrze. У нас закладалось натурой, природой нашей wszystko genetycznie. Ja przypominał wam, kiedy ja chodził po gorącym węglem, ja даже nie od razu zrozumiał, co było i jak. To była taka długa droga z tych gorących węglów, może z 10 metrów, to trzeba było nie iść, a troszeczkę biegać. I kiedy idziesz po nich, to no, myślę, że będzie porządnie. Ale kiedy po tych, no, po tej zabawie, można powiedzieć, sieli za stoł i no, chcieli tam zjeść, wypić balzamu, można powiedzieć też, no to co się stało? Ja wtedy tylko odczuł, że moje nogi byli zamarznięte w lacie na tyle, że ja tak liczу, tam temperatura nóg była minusowa. To nie można даже wyobrazić, jak to było. Я змарз. Я ходил по венграх, а ноги мои были замерзненты. Як тільки я став на тій венглі, за одну секунду, можна сказати, організм зменшив температуру, щоб не опажитися. Як то можливо? То може бути тільки у нормальних, здорових людей, які функціонують. Засадой pracy hormonów to jest w pierwszej kolejności wyżywienie. Drugie zdrowie. Kiedy człowiek niezdrowy, chociażby czymś choruje, to jest możliwość, że hormony będą produkować się nie tak, jak trzeba. Następnym warunkiem to jest oczyszczanie organizmu, wątroby jak najbardziej, i hartowanie zimnej wody. Ja liczę to obowiązkowe rzeczy, które trzeba człowieku, żeby normalizować to. I minimalnie. Вы каждый chcecie teraz przepis na te problemy, które jest w organizmie człowieka.
nie ma uniwersalnego środka i jednocześnie jest. Jest burawina z jeziora Saki, która posiada całym kompleksem hormonów, witaminów, mikroelementów, które potrzebne dla organizmu człowieka w tych składniku, których даже nie istnieje teraz ni u jednego człowieka, ale w takim stanie, które potrzebuje organizm człowieka. To niesamowita rzecz. Dlaczego niektóre męczą od chorób, na przykład układu moczowo-płucowego, stanów tych zapalnych? Męczą. Nie byli ludzie, którzy przyjeżdżali, powiedzieli, że oni skończyli życie, jeżeli nie przyjechali. Ale jest ta burawina, która ma możliwość wyleczyć na przykład 99% możliwością te stałe zapalenie. Dlaczego to nie używać? Dlaczego nie używać to, co jest rozpracowane, udowodnione i to działa? Proszę, jakie pytanie? Proszę, Janusz, gdzie ty tam schował się? Witam wszystkich. Nasz ekspert z Kanady, mój kolega, chce uzupełnić to, co ja mówię. Jego na wszystko jest odpowiedzi. Jak u mnie, tak u niego. Jeszcze chwilkę, Janusz. Tylko u mnie teoretycznie z naukowych takich badań, a u ciebie z praktycznych. Ja kiedyś uczestniczyłem w takim prawie całodniowym seminarium na temat melatoniny jako hormonu, które było prowadzone na Uniwersytecie w Toronto przez naukowca, który się tym zajmował, specjalizuje się w badaniu na ten temat z University of Waterloo. No i on opisał właśnie generalnie, jak hormony działają i też opisywał właśnie, na czym polega melatonin, który jest jednym z najważniejszych hormonów. No i właśnie też mówił, że suplementowanie nie ma żadnego sensu. W ogóle on powiązał melatonin z wieloma chorobami, między innymi z rakiem na przykład. On twierdzi, że to, że na przykład załogi samolotów częściej mogą chorować na pewne choroby, na raka na przykład, i podejrzenie jest, że to jest związane z promieniowaniem. On mówi, że nie. To jest sprawa, że ci ludzie po prostu nie śpią we właściwym czasie i nie mają właściwego poziomu melatoniny w polskim. Po angielsku to jest melatonin. I on właśnie twierdzi, że są pewne, że po prostu każdy hormon reguluje i kontroluje całość funkcjonowania organizmu i nie ma możliwości, żeby tego uzupełnić jakimś dodatkiem. Nawiasem mówiąc, to było wesoło, bo ja byłem na tym seminarium w takim dużym audytorium, siedziałem w pierwszym rzędzie i był to długi wykład i ja zacząłem ćwiczyć oczy, czyli zacząłem robić zeza bez przerwy. A on patrzył na mnie co chwilę, wypowiadał się, patrzył. No i myślał sobie, że przyszedł jakiś widocznie człowiek upośledzony umysłowo. No i później jak przyszedł czas na zadawanie pytań, ja podniosłem rękę i on zaczął omijać mnie, bo myślał, nie dosyć, że przyszedł jakiś dureń na mój wykład, to jeszcze będzie teraz zadawał mi pytania. Także, ale się dużo dosyć nauczyłem właśnie i jedno co on wspomniał jest bardzo ciekawe, że hormon oczywiście melatonina jest produkowana przez szyszynkę, jest zależna bardzo od światła, od tego, że człowiek ma właściwy ten rytm nocy i dnia i że można ją stymulować też przez pewne wibracje. Na przykład bardzo dobrze jest przed spaniem, oczywiście trzeba spać zupełnie w ciemności, być wyeksponowanym do maksymalnej ilości światła w dzień,
zwłaszcza rano, powinno się wyjść na słońce i organizm wyeksponować do światła. I powiedział, że przed spaniem jest bardzo dobrze, żeby wprowadzić pewne wibracje. Tak jak to w jodze mówią, że na przykład wydaje się dźwięk taki om, który powoduje wibrowanie szyszynki i dodatkowe wytwarzanie melatoniny. Także to jest, jeżeli chodzi o ten temat. Jeżeli chodzi też o generalnie podejście do hormonów, ostatnie badania wykazują, że na przykład witamina D to nie jest witamina, to jest hormon. I tak ostatnio naukowcy właśnie twierdzą, że to jest breakthrough, to jest po prostu, zawsze się uważało, że witamina D to jest witamina, to nie jest witamina, to jest hormon, oni mówią. I też nie należy manipulować z tym hormonem, bo ten hormon może po prostu, bo manipulacja może tak zaszkodzić jak z każdym hormonem. Ja pamiętam, była taka aktorka, znana aktorka amerykańska, Susan Summers. Ona występowała w takim sitcom, długim sitcom. Jak ja przyjechałem do Kanady, to ją zawsze oglądałem. I ona stała się bardzo sławna i w pewnym wieku wzięła się za kurację hormonalną. Uznała, że ona jest specjalistą od kuracji hormonalnej, czyli że odpowiedzią na wszystko miały być dodatki, branie hormonów różnego rodzaju. Napisała książkę na ten temat, występowała na Opera Show, która ją poparła, mówi, no tak, to jest doskonała sprawa. Z tym, że nie skończyła dobrze, bo po prostu okazuje się, że już nie żyje. Zmarła w wieku 76 lat. Zmarła na raka piersi, który ją nękał przez długi czas. Także z hormonami trzeba bardzo uważać i ja bym w ogóle nie brał żadnych hormonów. Jeżeli czegoś brakuje, jakiegoś hormonu brakuje, to znaczy, że ten narząd, który ma go wytwarzać, po prostu nie funkcjonuje właściwie i trzeba się zająć tym narządem i całym ciałem, a nie brać jakąś tam, jakieś... Hormon jest jeszcze gorszy od leku na dobrą sprawę, ja tak uważam. No, dziękuję. Dziękuję, Janusz. Ja chciałbym się dodać, bardzo mocno dodać. Dobrze ty powiedział, że witamina D to niektóre liczą hormony. Ja też liczę, że to jest hormon. I on syntezuje, i on wytwarzaється w organizmie. I on jest potrzebny obowiązkowo i nie może być sztucznym. To powinien organizm sam produkować. I ten syntez, to przetworzenie tego zależy od słońca. Bez słońca nie ma szансów. I ciężko, że niektórzy radzą używać sztuczne witaminy D i hormony. Ja to nie radzę tak samo. Co jeszcze obowiązkowo potrzebne dla tego, żeby hormony pracowali? Jest wiele duchowych problemów, jest wiele załamań ludzi, jest lęki, jest różne takie problemy z psychiką. I co może polepszyć stan? Znowu jest słońce, którym ja молю cały czas, i jest miłość. Miłość to niesamowity środek dla produkcji hormonów. Wy даже nie możecie wyobrazić. Ale jest czas, który leci i niektóre przestają w ogóle zajmować i seksem, i miłością, i w ogóle odłączаются od świata. Żyją sami, żyją z psami, z kotami, ale nie człowiek z człowiekiem. I тут jest sytuacja, kiedy trzeba ta miłość, ta energia, yin i yang, jak mówią Chińczyki, ta przeciwna energia, która daje
моцно такий енергетичний якби заладунок чоловіку. Мы с Янушем были на Доминикане, и он там размовлял с кабетами. Я вам повім, що для мене то було ну, трошечки даже незрозуміло, що домініканки розуміють о менській енергії на тилі, що вони фактично заробляють пеньонзи і віддають то wszystko за милость, за ту енергію мужчинам. І вони працюють цілий час і wszystko, що заробляють, фактично віддають за то. Janusz może to powiedzieć troszeczkę lepiej, bo on więcej no, rozmawiał z tymi kobietami, bo on zna angielski, a oni troszeczkę też znali. Dlaczego tak jest? Ludzie nie wyobrażają, że miłość to jest już składnik hormonów, które zakładała przyroda. Teraz ludzie odłączają od miłości i ja liczę, że to główny problem na dzień dzisiejszy w naszym środowisku. Ludzie, którzy teraz urodzilись, teraz żyją, młodzież, i na w ogóle nie wiedzą, co to jest seks, co to jest miłość, siedzieć w telefonach, w komputerach, nie wychodzić z domu. To niedobrze. Trzeba robić dobre sprawy, trzeba kontaktować z ludźmi, trzeba mieć kontakt z odwrotną polówką ludzi. Proszę, Janusz, jak ty liczysz? Tak, tak, właśnie rozmawiając z tymi kobietami, to było ewidentne, że one po prostu jakoś czuły to. One nie analizowały, bo to nie są kobiety, które analizują rzeczy, po prostu mają intuicję. I one jakoś intuicyjnie wyczuwały, że one potrzebują tego mężczyzny, tą energię męską. I po prostu i nie miały problemu z tym, żeby zapłacić, utrzymywać właściwie swojego chłopaka. I czasami było tak, że kilka kobiet utrzymywało jednego chłopaka, a ten chłopak był też dobry dla nich. On je zawiózł do pracy, pilnował, żeby one miały dobrą pracę. Także zawiózł je do pracy, potem je odebrał z pracy i wszystko jakoś się tam układało dobrze. Także to jest po prostu, to jest natura. Natura. Także i są przypadki, że rzeczywiście czasami na przykład osoba, z naszej przeszłości pamiętam, że powiedzmy moja dziewczyna była ciężko schorowana wieczorem, a po nocy u innego seksu rano się budzi i mówi: ja już nie jestem chora, zdrowa jestem, nic mi nie dolega. A miała, jak przyszła, to padała, umierała na grypę. Także to są hormony i te hormony działają prawie momentalnie po prostu. Także trzeba to doceniać i trzeba rzeczywiście korzystać z tej energii, która jest często dostępna. Ludzie jej często nie używają, nie wykorzystują, a to jest właśnie coś, co i urozmaica życie i właśnie uzdrawia człowieka najbardziej. Na przykład osoba, która kobieta się zakocha, momentalnie widać, że ona się zmienia. Momentalnie. Momentalnie jest inna twarz, inne ciało. Widać od razu, że ona ożywa, zaczyna kwitnąć po prostu. Także dlatego zresztą nawet teraz młodzi ludzie też bez przerwy szukają miłości. Może teraz jest trudniej znaleźć, nie wiadomo, ale bez przerwy jednak szukają miłości, bo jakoś podświadomie sobie zdają sprawę, że to jest odpowiedź na wiele problemów. To jest coś, co może ludzi utrzymywać w dobrej kondycji psychicznej i fizycznej. Dziękuję bardzo. Janusz, gdzieś z 15 lat temu dzwoniła do mnie jedna kobieta i mówi,
że wszystkie boli, wszystkie choruje, tam дуже nieuleczalnych chorób u niej znaleźli, co robić. A u mnie nie było czasu rozmawiać, coś ja był mocno zajęty. I naprawdę tak, no, żeby odczepić od tej kobiety, ona mówi tam cały czas, gadaje, tam swoje historie opowiadає. Mnie, no, nie ma czasu na to wszystko. Ja mówię, dobrze, ja wszystko zrozumiał. Jest tylko jeden przepis na wasze wszystkie problemy. To trzeba znaleźć kochanka. I поклав słuchawку, odłączył się już. Minęło może z pół roku. Dzwoni do mnie kobieta i dziękuję. Oj, bardzo dziękuję. Słuchaj, no ty mnie wyleczył wszystkie moje problemy, wszystkie, co mieli w życiu, wszystko zniknęło. I ze zdrowiem, i z psychiką, i z wszystkim. Ja mówię, co это по радио? Я не пам'ятаю, хто там дзвонить там цілий час. Ну як, я ж тобі дзвонила півроку тому, ти мені powiedział рецепт, przepis dał, żeby znaleźć kochanka. Ja znalazła i teraz u mnie wszystko układaється, wszystko dobrze. I niesamowito zdrowo i szczęśliwa. No. Także ja wam zdradzаю jeszcze jeden przepis. Tylko nie mogę każdemu wypisać recepta, bo w aptece tego nie ma, tego nie sprzedają. To trzeba samemu poszukiwać. I jak Janusz mówi, że ciężko znaleźć. Wcześniej było ciężko znaleźć, trzeba chodzić było po dyskotekach, trzeba było dzwonić, nie wszystkich telefony byli. Teraz bardzo prosto. Otwierasz telefon, poszukiwarku i możesz gadać z kim chcesz. Choć na drugim końcu świata. O teraz jak my siedzimy, rozmawiamy, тут ja liczę, u nas jest teraz no, 18 osób na Zoomie i to z 10 krajów świata 100% u nas tu jest osoby, tak czy nie? Także znaleźć to nie ma problemu. Była tylko chęć, a chęci nie ma. Oto problem. Kto jeszcze coś chce powiedzieć na temat hormonów? No widzisz, Janusz, jak nie było ciebie, to ni z kim by nie można było i porozmawiać. No. Panie Aleksandrze, ja mam jedno pytanie. Jaka jest przyczyna guzów na tarczycy? W pierwszej kolejności guzy na tarczycy to jest podstawa infekcji. Wirusy, bakterie, grzyby, pasożyty. A zwalczyć z tymi guzami, u mnie były sytuacje, kiedy my ich usuwali na ludzie, którzy przyjeżdżali na zabiegi za 10 dni. Można to wszystko zlikwidować. Guzy na tarczycy jeszcze powstają bardzo szybko z powodu tego, że bardzo bliziutko od tarczycy jest układ limfatyczny bardzo mocny. Tam dużo jest mindaline, jest węzły chłonne na szyi bardzo duże. I te węzły chłonne one też powodują podobne problemy razem. I ja wam powiem, jak one szybko powstają, tak szybko można z tym walczyć. W ogóle w organizmie człowieka, jak coś odbudowuється nie tak jak trzeba, no nie powiem, że bardzo szybko można czasami to zlikwidować, ale jeżeli organizm odbudował coś, on może sam i zlikwidować. Na tym faktycznie posiadає moja metoda, którą ja cały czas prowadzę, trzeba uruchomić system immunologiczny i organizm sam zwalczy ze wszystkimi problemami. Widzicie, wy walczycie z tym, co widzicie, co wam zbadali, a problem nie z tym. Problem z całym organizmem. Jego trzeba całego oczyścić, uzdrowić i on wtedy sam zwalczy, odbuduje, co trzeba. Jeżeli chodzi o to, to mogę właśnie podać mój przypadek, bo ja miałem przez długi czas taki guz w prawej pachwinie wielkości fasoli. I to
praktycznie albo było niezmienione, albo się nawet troszkę zwiększało. I dopiero jak pojechałem na Dominikanę, pokazałem to Aleksandrowi. Aleksander mówi, no to węzeł chłonny, to chyba zniknie kiedyś. I pojechałem, po pierwszym pobycie nie zmieniło się specjalnie, po drugim nie, a potem znikł. Wróciłem, nadal jeszcze guz był i później znikł i teraz w ogóle nie ma śladu. Nawet teraz jakbym chciał szukać, gdzie on był, to nie wiem. Także rzeczywiście po prostu czasami to zajmuje trochę czasu, ale i nikt nie robił nic z tym guzem, po prostu były ogólne zabiegi na całego ciała. Także się nawet dziwiłem, że Aleksander specjalnie przejmował tym, bo mnie to denerwowało, że ten guz był taki twardy, normalnie czuło się pod palcami bardzo wyraźnie, wystawał nawet i zniknął, nie ma teraz. Czasami sprawdzam, nie ma w ogóle śladu po nim. I to było 3 lata temu, ponad 3 lata temu. No, widzicie, jest przykład i ja дуже myślę, że u Janusza dużo zmieniło się po tych turnusach, chociaż ja wam powiem, że po drugim turnusie tak był niezadowolony, tak niezadowolony, jak większość tych, kto przyjeżdża na drugi turnus. Po pierwszy turnus polepszaje stan zdrowia, daje siły i wszystko, a drugi turnus i on uruchamiає walkę organizmu, żeby zwalczyć z tym wszystkim. I drugi turnus taki ciężki później i niektórzy mówią, Janusz, ja dokładnie pamiętam, jak on powiedział. Pierwszy turnus ja myślał, że będę latał jak śmigłowiec, a drugi turnus powrócił wszystko, co było do pierwszego turnusu. Tak było, Janusz? No tak, w drugim turnusie to był bardzo ciężki, bo tak mnie biodra bolały, że nie mogłem spać. Musiałem w nocy chodzić, polewać się wodą, stosować elektrosymulację, żeby w końcu zasnąć. No, widzicie, jeżeli organizm walczy, to nieprzyjemne rzeczy, ale jak wy chcecie, żeby coś zmieniłeś, to będzie działać, będzie coś dokuczać. Nie ma, żeby tak wyparowało coś z dnia na dzień. Jest guzy, które jest, no, sama struktura, na przykład z płynu stworzony, to nie guz, to jakiekolwiek takie no, problemy, to można zlikwidować z dnia na dzień, z minuty na minutę. Ale jeżeli ten guz składaється z jakichkolwiek komórek, no, jak można świniu zabić, i żeby ona zniknęła za 5 sekund, wyparowała? Nie. Даже если зликвидовать ten guz, usmiercić, można powiedzieć. No i on i tak będzie znikał nie jeden dzień. No, a organizm powoli, jak rozbierає człowiek budynek stary na przykład, no to po jednej cegli tam wyciągasz i coś dzieється. Tak samo komórka za komórką organizm rozbieraje to wszystko. Także to, ale to będzie, обов'язково będzie, że człowiek robi to, co trzeba, robi te zabiegi. Widzicie, jak ja mówił, Janusz ma no, kolosalny skarb wiedzy praktycznych. Wszystko, co nie było, można zapytać u Janusza, on wszystko wie, albo його na swoim przykładzie wszystko. I on już to robił z hormonami, moje zdanie, jak i Janusza, i większość może ludzi, które teraz jest obecni u mnie тут. Ни в коем разе не trzeba suplementować, uzupełniać. Czasami można chwilowo, 1-2 dni, jeżeli coś mocno brakuje. Dalej i niechaj organizm sam dalej pracuje. Dobrze, dziękuję wszystkich. Szczęścia, miłości, spełnienia waszych wszystkich pozytywnych marzeń i miłości do siebie, do innych, spełnienia i zrobienia dobrych spraw i spełnienia waszych wszystkich pozytywnych marzeń. Do widzenia.